Hi, hi, hello. Jotono lamsogo ani YouTube channel o live. After a long time tini live o phaikha, kisa kok rok salainai hinwi. Naikhe sao phai. Live phaijaya balokha. Phaidi live o sab tong kok salainai. Lamsogo jotono no. Kisa chini Tripura ni condition rok no twinai. Kokthai, bro, close the door. Tripura ni condition twinai, kok salainai, chini bororok yang ayang oyang wng tongmani twi kok salainai kisa. Jori kebo join khlaimajak sadi. Kaisa jori join khlainai hwnkhe live o request khai handi. Net khai no. Tini joto kok sanai, je je kok sanai tong rok. Sorry, live disconnect wngkha. Tei waisa hai joto lamsogo. Network issue का वजह से डिस्कनेक्ट हो गया। और एक बार ऐसे आ गया फिर। और कोई है तो बता, आज बात करेंगे। Chini Tripura ni condition twi kisa kok salaino. Public views ni twi live rok khaijak balokha ba. Mas kainwi kaitham wngkha live rok khaijakya. Je live phainai kisa no text khailai gadi. Accept khaiyano. Sorry, ani net kisa issue wngwi tongkha. Wi-Fi. Jotono hambai je nai tongnai rok. Tamo no text khai mai de sagadi. Sabko welcome. Norok to nugwi mankha na je ang tini morning o phungai sidi kaya thoten bwsai no video swnamkha. Chini Tripura ni condition twinai, chini Tripura o bwrwi bwsarok baksa ba boyos si kaya khuna. Tamo hal rok choli tongno nugwi tongo na je YouTube, Facebook rok nai tongmai rok. King Rose, hello, hello. Tamo condition sogwi kha chwng, bo sogwi kha chini Tripura ni bororok. Chwng chini thinang no side hai. Hai, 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 hai. King Rose hai. Chini Tripura ni bororok cherai, bwrwi cherai rok. YouTube o, Facebook o, Instagram aswk le tabuk viral wngwi tongo. Am I the only one watching? No, और भी है यार। टोटल 20-25 लोग तो देख रहा है, आप अकेले नहीं हो, और भी है। तो love last kiu kiru sanani bo kok rok no tam sajinai tai ahai khlai no juri chwng continue chwng juri lama sitra himya continue lama sitra yakaira tong hangla chini thinango chini next generation rok kaham khlai thangmanani. Bujikha? Tabuk chwng rang khoksa khongnini bagwi nai nijini family ni ijjot no nailiya, man somman naililiya. Tabuk je chwrai rok, eka nukjagwi tongnai rok, bini ama babu, bini family rok, behekle boyo kok sanai mwkhang tisawi nai. Borok behekle buino tai tam sachinani. Because bini bwsa se abai galti kotorma khlai tongo. A kokno ang raise khlaimani actually tini first time ya. Ang swkang tei wi topic jine dui tin bar kok sajak. Je chini Tripura ni chwrai rok nosto wngwi tongo. Baksa bithi chawi tongo. Manwi hamya no bumung phan sali ang iro. So, aswk yaklai bai bo chaliya kisa nai nugwi nini ama babu nono chwrai ni simi aswk kosto khe charwi tubukha, torwi tubukha, pori rwkha. Tak nwng juri torwi nai sak phan wngkha, sak kok rwngkha, mokol pakhani nai nini ama babu ni ijjot no ijjot hinliya, nini family ni ijjot no ijjot hinliya, juri nwng ekla tongkha ekla. Tai tam salai tong se aro. Hinkhe borok chwrai ni simi tam phalai chwngno aswk kosto khe rikha. Abono kisa uansuk di. Chwng joto jaga no nini sakni phan koidin tong sinai, nini mwkhang naithok koidin tongnai. Salsa ya salsa le nwng boyos khawano, nini bukur rawano. Hello, hello. Block Crab, hello. King Rose, I like and subscribe. Thank you so much. Subscribe हो, subscribe भी करके जाओ यार, जो भी आ रहा है सब्सक्राइब करके जाना। आप लोग का सब्सक्राइब, आप लोग सब्सक्राइब करने से, लाइक करने, शेयर करने से बहुत मोटिवेट रहता है हमको आगे ऐसे बात करने के लिए और भी हिम्मत आता है। तो हमको ऐसे हिम्मत बरकरार रहने के लिए आप लोग को जरूर है। आप लोग हमें जितना सपोर्ट करेंगे, हम इतने आगे बात लेके आ सकते हैं, सबका सामने बात भी कर सकते हैं, सबका सामने हम जितना हमारा point of view है, हम लेकर आ सकता है। Jotono hambai, haino hai je chwrai rok lama hamya, lama sitra himwi tongnai rok, please norokno sao, norok kisa uansuk di, nini future tamo wngnai, tabuk nwng sikla chaklo hinwi nai, lama sitra himo, nono hinai kwrwi, sanai kwrwi, nwng olo kaijagano, nini family wngano, nini bwsango, nini bwsarok nini video rok, kunu jaga by mistake, tabuk nini social media, aswk kheno wngwi tong. You are welcome, ma'am. Who's ma'am? King Rose C2H. You're welcome. ठीक है, जो भी है। So, ang abono kwchar kwchar ang message kisa reply rikha, sorry. Tabuk nwng to social media ni jug, Facebook, YouTube, Instagram, X sini tongo. Kwbangma tongo. To salsa salsa nini bwsarok jodi nukha hinkhe, nwng tamo khe mwkhang phunuknai, tamo answer rwnai, nini bwsa jodi nwng haino tor sak torwi nono question khlai kha hinkhe, ama ba babu, ibo nini video de, ibo nwng de, nwng tamo khe mwkhang phunuk manai. Future ni bagwi kisa uansuk di, nwng sob somoi ebai chakli sikla khe naithok khe kuchuk kotor mwkhang kuchukno tongmaya, tak saka phan tongo, sak nangya ta wngdi. Ama babu ni kok kisa khna sidi, nini family no kisa uansuk sidi. Je nukmani mote khe to Tripura o tabuk borok direct salai tongo. Sak phalnai kwbangma, sak phalwi chao, buini bosong borok bai thango. Amtwi rok hinjakani chwng borok wngsi, amtwi rok nukha hinkhe chwng lasi lasi o. Kisa uansa nukbailiya norok. A jaga o teibo manwi hamya chanai bo bangmani. Baksa manwi hamya chao, kobor cholio. Manwi hamya chawi nai bike chalogo, gari chalogo, accident wngo, dukhu mano. To amo hai rok ta wngdi. To jotono chalogo, chalogan muchugo, bike pai o pai, kisa control chadi, rest tongdi. Tabuk nai norok Gen Z. Norok ta kaham khe thanga, norok kaham khe lama sai thanga, se next generation rok kaham lama himani, borok rungani. Tak chwngno jodi lama sitra khai klangkha wngla, chwngno jodi lama hamya khlai klangkha, borok next generation bekha himnai ba. Borokni thinang andar, kunu phano nuglak borok, lama se tonglak. Je nai tong, je tongnai rok, norok ani video no share khlai rwdi, like bo khlai thani, subscribe khlai thani ta pokdi. Ang kaisa tini kaisa no kutukmani ya, kaisa no himani ya, just ani bwkha o kaisa thought phaimano norok bai share khlai phai norok bwskango ang kha kha jena public bai, public samno kaisa kok salai nini phaikha. Joto no ekla uansukna nang, joto no bwkha no uansukna nango. Chini Tripura tamoni bagwi, chini Tiprasa rok tamoni bagwi aswk tola kulukbai tong? Tamoni bagwi aswk jundala klai tong? Tamoni bagwi bui bai hinjagwi tongo chwng sak phalwi chana hinwi nai? Horni 3ta 4ta Agartala town o wngkha, koidin swkang khanakha Agartala Gul Bazar o ekla manjakha, ekla romjakha GB Bazar o. Tamoni hai wngna nangkha eno? Aswk tongliya na bai mai masa tongya. Ri masa abo janja kaisa sak tongthokmung and rang puisa kamai muchung mankha, rang puisa kamaini kwbangma tongo. Job khlai di, nwng government job maya, private job khlai di. Borok phatar haste thang kam khlaio, Bangalore, Chennai, Kolkata, Mumbai, Delhi, Hyderabad, kwbangma jaga tongo. Phatar haste thang kam khlai di. Tobo ekla nijini sakno phalwi chana hinwi le ta uansuk sidi. Abo chini option ya. A option ta thang di, aswk ta haima hinjak sidi bui bai. Lachima singcha se wngsio. Kokrokno sawani. Joto borokno tabuk a topic no twi video khlai tong. Joto borokno a topic no twi nai khlai tong. But tam khlainai, sachin sai se bujiya, la lachiliya, family ni borok. Mwkhang de phunuk mano, bar bar ang aro thang ani mind. Tak ang si bwsaka phan gwnang, bwsaka naithok mwkhang hinwi thangano, alka jaga thaini kaisa haima kam khlai phaiano. Nini ama babu tam khlai mwkhang phunuknai somajo, nini parao. Parani borok jodi question ama babuno bo tam answer rwnai. Of course, abo to sungnai. Honai bo nini bwsada, bo tamo hai tongkha, tamo horni 3-4ta ekla Agartala romwi tongkhasa, tamo bui bono sak phalwi chanai hinwi hinkha. Nini ama babu hor mwkhang phunuknai bo kisa phano lachiliya de norok. Ama babu ni phano naimale no lekha pora jotono lekha pora gwnang, sibaijak nukbaijak, baksa tongna lekha pora kwrwi phano tongna, but tobo sio. Lekha pora kwrwi phano tabuk dino borok emon jug phaikha social media ni jamana o mobile bai no borok rungbai thango lekha pora kwrwi phano. So, i jamana o chwng juri buka tong hai khe bo chaya. Kisa wansuk bai di, nini ama babu ni mwkhang dik nai di. Songsara duniya nini ama babu ni lachi ta phunuk sidi. Tai ta hinjak sidi buini borok bai. Sak phalwi chanai, uro oro thangnai, rang thokai chanai, khogwi chanai, sikok chanai nini. Kisa wansuk bai sidi. Nukjagwi tongo chini Tripura o. Tak bwskango to ADC election phai tongo. ADC election bo tamo ba? Election nwng jeno chajakma, nwng jeno hamjakma rwdi. But nwng election no twinai, chwng bai chwng bulainai, toklainai, koklainai, butharlainai mani chaya. Nini rwthai nwng je voter ID holder thangwi vote kaudi, nwng sawan si nangya, ang bono rwnai, bono rwdi, sawi phano rwdi. But nwng chwng bai chwng le ta walai lai sidi, kok ta bang lai sidi. Tongya le borok kwbangma bui family kaisa o si dui tin jar ni party khlai tong. Politics abo hai kaisa je abo nono kaibo jabardasti khlai maya. Vote rwna bagwi. Nwng i party o si, nwng i marka o si vote ma rwnai ni kono borok sai manya. Abo adhikar si kwrwi kaisa boni. Nini morji si abo. Nwng jeno vote rwna muchuk, jeno support khlai muchuk nwng bono rwdi. Ar kono jabardasti kwrwi. Jabardasti khlai maya abo. So, bwskang election phai tongo. Chini thinang norok bo wansuk di, vote rwna swkang. Ang bo jaga vote rwkha chini thinang, je next generation kaham khe thang manai. Bo ko lama kaham swba, chini lama kaham swnamwi thang, abo nai di swkang. Rwna swkang wansuk di. Vote to of course chwrai rok rwmaya. Majority rok no rwna ble, 18 bosor ni pore no voter ID rw. Abo no voter thangkhe nwng aphro 18 bosor laikha, matlab nwng kaham hamya, kosom sitra, kusum kosom joto sai mankha nwng. Siwi nugwi nai, wansugwi akhani vote rwdi. Aswkno bwkha o thor phai kwbangma kok sana muchungo. Kunu borok de tongwi rw, borok tongkha hwnkhe ba join khlai kamung, kunu borok liya. Naigena ang borok ma aswk toman kok salaini bagwi. Jotono hambai je nai tongnai rok, norok jodi ang je kok samani chajakya hwnkhe chajakla phano norok comment khlainai, ano sadi, suggestion rwdi, norokni comment, norok suggestion nango, tam khlainai, tam khlaiya bwskango, abo joto, because public rok je sa abo si chwngbo a kokno tisana muchung, norok chwngno idea bo rwdi, bo topic twi kok sanai, bo jaga kok sanai, naidi oro ang kuno, I am not a politician, ठीक है? मैं पॉलिटिक्स लेके बात भी नहीं करता हूँ, फिर भी आप जैसे मेजर हो गए, आपका एक जिम्मेदारी रहता है। आपको पता है कौन क्या है, कौन अच्छा करके जा रहा है, कौन बुरा कर रहा है। तो आपको पता है, आपको 18 साल होने के बाद ही वोटर आईडी दिया जाता है, उससे पहले नहीं देगा। सो आपको सोचना है कि वोट डालने से पहले देश में, दुनिया में क्या चल रहा है, कौन अच्छा कर रहा है, कौन बुरा कर रहा है। कोई किसी को, किसी ने जबरदस्ती नहीं कर सकता है, भाई तुम में तुमको दबाना पड़ेगा, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है। तुम्हारा मर्जी है, तुम जहां पर जिसको पसंद है, जिसको सपोर्ट करना, उसको कर सकते हो। ये हम सबको ही पता होना चाहिए, ठीक है? इसमें कोई गलत बात नहीं है। हम आके नहीं बोल सकते जबरदस्त, भाई नहीं, तुम मेरे को सपोर्ट करना ही पड़ेगा, ऐसा नहीं होता है। मेरा मर्जी है, जिसको मैं सपोर्ट करूंगा, जो अच्छा कर रहा है, जो हमारा फ्यूचर के लिए अच्छा कर रहा है, जो हमारा सोसाइटी के लिए अच्छा, उसको सपोर्ट करेंगे, हम उसको ही वोट डालेंगे। इसमें कोई जबरदस्ती का बात नहीं है। ये बात भी सबको पता होना चाहिए। As a voter ID holder, as Indian, आपको पता है किधर अच्छा जा रहा है, किधर बुरा जा रहा है, कौन अच्छा कर रहा है, कौन बुरा कर रहा है। तो ये सब बात आपका दिमाग में रखो। आपको जिसका पसंद है उसको वोट डालो, उसको जिताओ, उसको सपोर्ट करो। बट पॉलिटिक्स को लेके अपना घर में अपना लोगों का साथ फाइटिंग वाइटिंग करना, ये कोई जरूरी नहीं है। मैं तो ये नहीं सोचता हूँ कि अगर पॉलिटिक्स को लेकर मैं झगड़ा कर लूँ, किसी के साथ फाइट कर लूँ, ऐसा है ही नहीं है ना। करो, तुम पॉलिटिक्स करो, हम फ्यूचर हमारा अच्छा के लिए, हमारा सब के लिए पॉलिटिक्स करना जरूरी है, करना ही पड़ेगा, जरूरी है। बट ऐसा नहीं कि हम मारपीट करके, किसी को दबा के, किसी को मार के, नो, ऐसा नहीं होता है। तुमको पहला बात तो मैं बार बार बोल रहा हूँ, अपना भाषा में बात किया मैं इतना टाइम, बार बार वही बोल रहा हूँ। तुम एक मैच्योर्ड पर्सन हो, तुम voter ID holder, मतलब तुम मैच्योर्ड हो गया हो। 18 साल के बाद तुमको पता है कौन सा बुरा, कौन सा काला, क्या खराब हो गया, क्या खराब होने वाला है, आगे कौन आने वाला है, कौन जाने वाला है। तो तुम वो सब सोच के तुमको वोट डालना पड़ेगा। इसमें कोई जबरदस्ती नहीं कर सकता है। ये तुम्हारा कॉल है, तुम्हारा मर्जी है, ठीक है? वही है, ऐसा कुछ तो नहीं है। मैं तो कोई इधर कहीं किसी को कुछ ज्ञान देने के लिए नहीं आया, बट मेरा दिल में थॉट था, लोगों को देख के, लोगों का बहुत सारा चल रहा है, फाइटिंग वाइटिंग, क्या क्या चल रहा है, सभी देख के नहीं बैठ सकता यार। मैं भी एक voter ID holder हूँ, मैं भी as a Indian हूँ, मैं भी इंडियन हूँ, तो मेरे को भी बात करने का हक है। तो ऐसे नहीं कि मैं किसी को गाली गलौज करके, किसी को दबा के फेमस हो जाऊंगा, नहीं, वो सब नहीं चाहिए। तुम्हारा दिल में जो बात है, तुम वो बात सामने रखो। ऐसा नहीं कि लोग, बहुत सारे लोग बोलते हैं आजकल सच्चाई का वो जगह नहीं है। नहीं, जगह है भाई, तुम सच तो बोल के देखो। सच बोलने वाला भी होना चाहिए तुमको जगह मिलने के लिए। अगर तुम सही में सच बोल रहे हो तो तुम्हारा जगह, बहुत जगह इधर नहीं है, तुम्हारा भगवान देख रहा है, ऊपर वाला है। वो बात बोलना ही नहीं चाहिए। सच्चाई का जगह नहीं इस दुनिया में है। तुम पहले सच बोलना सीखो। कौन बोल सकता है आजकल का जमाना में झूठ नहीं बोल रहा है? हर एक लोगों ने झूठ बोलता है, खुद से झूठ बोलता है, खुद से छुपाता है, तो क्या है? ऐसा कोई बड़ा बात नहीं है कि हम सच बोल दिया, मेरे को दबाया जाएगा, मेरे को दबा देगा, नहीं। वो अब सोचना भी नहीं है। अब जो दिल से करना है, दिल से करो, जो दिमाग से करना है, दिमाग से करो, बट सोच समझ के करो, गलत मत करो। गलत चीज आजकल लोग बहुत सारा खा रहा है, पी रहा है, वो सब छोड़ दो। अब आपका फ्यूचर के लिए सोचो, आपका नेक्स्ट जनरेशन के लिए सोचो। ये होता है सच्चाई। झूठ, एक झूठ छुपाने के लिए 10 झूठ बोलना पड़ता है, तो उससे अच्छा एक ही ना बोले, फिर और जो 10 आने वाला है वही ऐसे ऑटोमेटिक चला जाएगा। सच बोल के सबका सामने लोग हंसेगा, लेकिन वो उसका वैल्यू आपको बाद में पता चलेगा। वो है, मैं मानता हूँ, तुम अगर 10 लोगों का सामने जाके सच बोल दिया, तो 10 लोग अगर, उसी में 10 में से नौ लोग अगर झूठा निकला तो तुमको वहीं पे दबा देगा। लेकिन तुम सच बोल के चला जाओ वहां से, हंसने दो, उसका रिजल्ट मिलेगा। आज अच्छा किया तो कल मेरे को रिजल्ट अच्छा आएगा। अगर मैं आज से शुरू कर दूं बुरा काम, बुरा चीज के लिए, गलत बात के लिए, तो मेरे को कहाँ जगह नहीं मिलने वाला है। जो भी मेरा वीडियो देख रहे हैं आप लोग, शेयर करो, लाइक करो और मेरा चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। ऐसे ही दिल से आप लोग को मैं स्वागत करता हूँ मेरा चैनल पे। एक्चुअली मेरा चैनल पे मैं हमारा भाषा कॉकबोरोक में मैं ज़्यादातर वीडियो बनाता हूँ। आज थोड़ा लाइव में हिंदी भी बोल दिया, टूटा फूटा हिंदी। आप लोग को तो पता है हमारा नॉर्थ ईस्ट की हिंदी कैसे रहता है। सॉरी, अगर कोई मिस्टेक हो गया तो आप लोग उसमें ज़्यादा बैड कमेंट मत करो, ठीक है? हम लोग का नॉर्थ ईस्ट का हिंदी थोड़ा डिफरेंट रहता है। और ज़्यादातर मेरा तो, मेरा ऑडियंस त्रिपुरा का ही है, नॉर्थ ईस्ट का। तो इसलिए मैं एक्चुअली मैंने कॉकबॉरक में ज़्यादा वीडियो बनाया। मेरा चैनल में हर वीडियो कॉकबॉरक से ही है, कॉकबॉरक से बनाता हूँ। तो जो भी हिंदी, मेरे को बंगाली भी आता है यार, अगर कोई इधर बंगाली है तो बोलो, मैं बंगाली बात कर लेता हूँ। बंगाली भी आता है, थोड़ा थोड़ा कुछ आता है, 100% तो नहीं बोल सकता है, थोड़ा कुछ मतलब मैनेजेबल आता है। तो कोई तो नहीं है, कोई किसी को, अगर किसी को बात करना है, ऐड होना तो बताओ, ऐड करेंगे, बात करेंगे। आप लोग का व्यू भी मेरे को जानना है। और बहुत ही जल्द हमारा त्रिपुरा में एडीसी इलेक्शन होने वाला है। आप लोग जाकर वोट डालो अपना अपना पसंदीदा लोगों को, लेकिन डालने से पहले सोचना कि हमारा फ्यूचर के लिए, हमारा नेक्स्ट जनरेशन के लिए कौन क्या कर रहा है। मैं बार बार एक ही बात दोहराता हूँ, हमारा नेक्स्ट जनरेशन, हमारा स्कूल, कॉलेज, बड़ा बड़ा फैक्ट्री, बड़ा बड़ा कंपनी नहीं है। त्रिपुरा में कौन सा है? दिखाओ। कोई एक फैक्ट्री है, कोई एक कॉलेज है अच्छा खासा, कोई एक हॉस्पिटल रखा है? है, नहीं है बोला, है, बहुत सारा है, बट आगे जाके और भी डेवलप करना है। Compare to other city, हमारा त्रिपुरा में बहुत सारा कम है, लोग भी कम है। जहाँ पे लोग कम है, वहाँ तो बहुत अच्छा कर सकता था, कर सकता है, बट नहीं हो रहा है। तो वो सब सोच के आपको वोट डालना है। Chini thinang buro, chini next generation buro, aboro wansugwino chwng ma rwlainai. Bisingno video khlaiman bologo balogwi thangkha, borok rok to kwrwi khe selejak bai khana, borok tongmani almost 35, 40 member watching tongmani, tabuk borok komi thangkha. और अगर कुछ गलत बोला, कुछ गलती मेरा कुछ by mistake unintentionally का वर्ड निकल गया तो मेरा मुंह से, मेरे को पता है मैं ऐसा कुछ गलत नहीं बोलूंगा, फिर भी अगर बात करते करते कुछ मिस्टेक हो गया तो माफी कर देना। ऐसा कुछ गलत किसी को मैं पॉइंट आउट नहीं कर रहा हूँ। सबको thank you, धन्यवाद। चलता हूँ, जय हिंद।